Rarisang mamargi nika ring lantaran mamargi. Rarisang mamargi alon-alon. Engkén, engkén, meli, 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 meli. Kayak berasik, kayak berasik, kayak berasik. Oké, berasa itu. Engkén. Ramé, diané to. Ramé. Jadi, teman-teman ramé, hujan bareng masih ramé. Alam paican Betara, tetesan medang. Dan nyaman dan sentuh. Nah, mula to ané sandang alih lascarya bakti kelawan ing asih dadi. Pesu, Cak. Yén kéné uduké cang sing makita pesu, Beli. Au. Ané ngranang cang sing pesu, kita pesu tawang, Beli. Besiang mabasa jukut. Mata kiang makita majangkut. Wéh, raja. Kalau tunangan cang sing mabalih. Begitu. Oh, mara WA cang, mama di mana, maka gitu. Ngelah aja cang tunangan masih. Oh. Oh. Tinggal sama dia, wéh. WA cang. Nyén WA. Cang. Tinggal mana? Oh, mama tidak keluar, kita balik. Wih, oh. Mau mama papa ini. Men Batisé bekéné beli. Linér iban cai. Lah, linér malu barang paman maling linér mani dini linér nyén nak ngeman. Adi kéto. Sing banget dini. Adi sing banget. Nganan truk doli kauh, bis doli kauh. Oh. Lincah ngrako malu apa? Hah? Suksman ngrako linér. Apa suksmané? Adi mesti malinér pangklet. Adi bisa malinér lanjutnya ngai linér ané jang pangklet. Nak kejang lo nak pinako aja nih. Nah, nak malinér. Abi kuda malinér. Ada nada ngetekan lu. Waduh. Di setiti muang paralino. Oh, kauhang dék, kauhang. Ah. Kauhang kamu, kauhang jauh dék. Jén kauh, eh. Kamu. Tuh kauh. Tuh kauh. Ah, benah ibu maksud dia kan? Kéngkéna, kéngkéna kancutné pang sing belus, mé pang bakat kita. Pang kancut kita. Oleh pang nah. Mani pang di belian sabun. Oh gitu nah. Injak menang petunasan jangkin panitia beli-belian sabun. Ah. Nang kauh, kauh di kauh. Pang wang di penyakit bakal hujan, pang belus. Dah itu oyong nih, boy. Man iya. Nak dagang kamar rot di minyak itu. Oh gitu, senggol ya. Biasa nak dagang mererot ini jadi benar kelincak-kelincak ini. Nak babang izin. Ini warako madan hidup di Bali. Oh, ada madan hidup di Bali. Utpeti setiti muang paralino. Benar. Utpeti raga lekat mai ke Bali. Oh, mai jagat ke maya pada. Ke maya pada. Apa mawinan maya pada? Apa madan maya pada? Maya ké ngaran ikang saru. Oh, ané madan maya itu saru sing ngenah. Menda. Hah? Pada makejang. Pada to? Nyén jatuh dini di maya pada, mapedi ané saru. Oh, makejang demen kéné né saru. Nyén ada ngalih ané sing saru. Oh, benar. Ah. Maksudnya? Maksudnya? Anyang ané ada dini ngalih saru. Pang nyak saru mo. Semeton surya titiang, Gusti titiang, ada mangkin iki sekangkong beli kelawan titiang, cang kelawan titiang itu masih ngalih ané saru. Ngalih ané madan saru. Adi ngalih saru. Adi mawinan ngalih saru tu. Ngalih perlingan itu bakti ring Ida Sang Hyang Rama Wisésa, hah? Sang Hyang Widi Wasa. Benar. Nyén nawang reragan itu. Nyén nawang. Warnan itu. Oh, saja. Adi raga bakti. Adi raga bakti. Ida Rama jumah basa kala milik mata raga nu sing tunduk sakéwala di pura adi nyak raga nguntul. Oh, saja. Padahal ané apa danangi Ida Rama ané muka pira iraga sing nyak tunduk sing itu. Angkal Widi sekala sing jadona. Tuah Ida Rama, yayah ketekan ibun. Oh, benar. Tuh, ané kinucap Widi sekala. Ya, kalau Widi itu, kalau mana-mana rajin kena tua. Ha? Nyén dia bani kena tua. Ha. Sing kukuh hidup. Ya, sing ané madan hidup sing kecil. Angkala ada nak ngorang. Ha? Sang apa lali lipia dening yang kami minta cungkih gawe kirang pangan. Benar. Ulah tada lantas ané madan mau usaha ngalih gaé gedé-gedé, kalau sing ada gunané sih. Ah, itu raga bani kén kawitan. Kawiwit. Niki madan kawitan. Kén madan wiwit. Ini nih ketekan ngi bapa tu kula wit nia manusa. Oh, sangkalanga da bani pariceda da bani kabining. Angkala ada cara jani. Oh. Bapa wakasa ketekan ngi ibu pertiwi. Matunggilan bapa ke akasa kelawan ibu pertiwi. Sangkalanga cara jani nawang beli tu. Oh. Bapa akasa kelawan ibu pertiwi dikala ujane bales, pik, kecek, kecek, gitu. Yen adeng i bapa ajak i meme, adeng ujane, oh, iya. Ah. Oh, iya. Segitu ya. Segitu ange bawa. Men jauh yen adeng ujane do. Meme ya bapa. Oh. Yen adeng-adeng gitu. Yen adeng-adeng. Oh, iya. Ada gitu. Oh, iya. Gitu. Meh. Adeng ujane yen ujan, jaga, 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 jaga. Oh, ujan, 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 itu bukan tuh, itu ujane. Oh. Yen adeng-adeng ni bapa jak meme ujan, ujan me bapa jak meme. Yen bapa. Malam ya ujan. Oh. Yen adeng. Oh, iya. Ijo tekan sasrang gitu. Ngalih jahan tuh nih. Sing jaga gitu, bapa akasa kelawan ibu pertiwi, pang idang nunggil bapa kang akasa. Artine pang idang mabesik sing gitu. Angkala ada yeh. Maksudnya? Mani kan toya artiné lédang Betara Sesuunan di kala mara mapendak, ciri Cina, apa adananga mara jero mangku ngastawa mendak Ida Betara, tetun Ida Panca Tirta, pangayu bagia jagat. Nyak ujan. Nyak ujan. Bro Cina, landuh jagat. Dini gunané raga mayadnya. Sida anglebur sarananing pambu mala klesa pada kanang wana sing kéto pedagang. Pang sing nirgawe mayadnya nak mula kéto. Dini ciri-ciri lantas Ida Hyang apa adané Betara Sesuunan to. Angayu bagia petani jani ané madan aget. Petani aget. Au. Yén ujan. Bapa nedunin ngicén toya aget cerita. Oh. Oh, aget petani. Aget cerita kan, Pak? Au, jag ngaturang bakti jeg Ratu Betara. Sampun lédang Paduka Betara mapaica to. Jeg kéto petani nyangan beli kelawan icang patuh masih. Adi kéto. Sampun lédang Paduka Betara mapaica Panca Tirta. Panglukatan, pangluhuran dasa mala rikalaning suba uling kudang bulan Kadén panes terak sing kéto to. Nak mula kéto idup ada jelé, ada melah, ada nang, ada ujan. Oh, rikalaning jani Ida Betara lantas apa Dewi Tedun, apa gunan tetujoné? Pang sing nyanan beli kelawan ning icang jeg mula kéto, dasarin nak ulah demen, pang sing mademen-demen, pang sing kéto. Kéto. Ah. Sing dadi bener, bener. Sing dadi dasarin jeg ulah demen. Aduh, utamané kasuksmané Ida Betara napak pertiwi, iriki magenah ring catus pata, apalagi suba cara jai bisa apalagi bener. Pang ada asa keren. Ah, pang ciri Cina né madan ané madan ciri gemuh. Rikalaning Ida Betara tedun napak pertiwi. Oh, sangkalanga rikala mayadnya da sebet yén ada ujan. Da sebet. Da sebet. Nyén bani kinalang. Yén ada ujan sukses. Sukses. Yén nyak bin blabar ayu bin yang sukses. Bin yang sukses. Tetap bersyukur segala modalé telu hidup. Apa to? Yang orang yén ada ujan harus disyukuri. Syukuri. Ya, sukses. Sukses. Nyak blabar ya gedé. Sukses. Syukuri, tetap semangat. Tepuk tangan buat Sekar Gong generasi muda. Jangan putus asa. Biar hujan, biar panas, tetap semangat dan maju terus Sekar Gong alit-alit jagat Indonesia. Pokoknya jangan mundur. Tenang, di jebos tumasangan rap. Sarencana ini tumasangan rap. Oh, man nunas sarencana misi 700.000. Pokoknya drap duang kardus. Ngaturang ayah nang mula man paica. Sing ada nang ayah sing man paica. Oh, yén sing bang drap, drop nyanan Sekar Gong. Benar, karena cang nang drap, bang sing drop karena hujanan. Sedang Sekar Gong dini aku harus belajar Sekar Gong. Benar. Sangkalanga jani dukung regenerasi muda tuh. Mungkin gereja kan hujan aja nih, nih, cak tetep ngoyong. Nu semangat. Yén ibu-ibu dunia pada mengejar kan hujan hilang. Hijau kadén. Nah, sing maklum nah beli. Yang berpikir banget. Maring lanang beli berpikir. Makejang matetong kudu liu sesuunan dini gitu. Beliau sesuunané ada melinggih di warung sesuunané tuh. Aduh. Ah, ada melinggih di baliho dangéné sesuunané. Di pakaian segogong menciri, mencerminkan. Mencerminkan. Udang selem, baju putih. Baju putih. Artiné saputih berumbun deh. Selem kelawaning putih. Apa binané to? Oh, yén selem tongosné kaja. Oh, yén putih tongosné kangin. Artiné? Betara Wisnu ajaka Betara nyén asenang kangin. Nyén Betara nyén. Di kalaning cang di kalangané ini jeg belek sing nawang apa. Selem to artiné kegelapan. Oh, artiné ulian gelap nih. Oh. Kekotoran. Kekotoran. Di dalam tubuh isiné balutné ban baju putih. Oh, artiné kabutné ban baju putih sih. Oh, warna putih Cina to mencerminkan kesucian. Artiné banyak ulian iraga peteng kepetengané sing nepukin unduk, manané madan jalan terang. Angkala jelé kelawan melah di bumi sing dadi palasan. Baju putih panganggo selem to pinaka Cina. Cerminan jelé kelawan melah sing ngidang walasan. Beneh. Cana cara lawas beliné to beli apa mawinan kéto? Mawinan. No pragoyan wimuda koné, pragoyan alit-alit, jog liwat kirang langkung mangda sida klungkung Semarapura, lédang artiné ngampurayang ilik ketepak. Sing kéto. Sangkal Jani Sanggar Padma Buana to. Wih. Padma. Engkén ragu-ragu tadi. Sing seken to sanggaré. Men engkén, Bang. Sing menang to. Oh, suara Padma Buana gitu. Orang di ngigelé jeg saut. Yén tunyan ba jeg apal gitu. Ngawak sing mialan. Apa ngranang gitu? Ba tunangané sing mabalih. Oh, tunangané tunyan WA, jeg ada né ngalinang ajak cucuné mirip déné. Uling tuni ala-alinang tunangan. Nah, apa ngajak cucu? Ya, ngajak cucu. Nang orang tunyan. Oh, Papa, nanti Mama ngajak cucu ya gitu. Amun ujan jangan dipesuang cucunya, gitu doang. Oh. Yén jang ningeh WA to lén pesautné. Adi gitu. Mama ajak tanam ban hidup-hidup mah gitu. Sing. Loh, oh, itu ya, itu tunangan cang. Udah. Amun untuk gedéné, jangan ngalih sanding, sing ada ngalih saya tawang li. Jangan berpikir kadang cang sakan wandel né liwat. Sekan. Sakalangan gemuh hidupné. Oh. Coba, coba. Do orang-orangnya. Kén tunangan cang jumah, coba tunangan cang. Oh, gitu. Sing tawang kén kurang. Ah, sing nyan amun ujan nyan ngadeng aja cucu pesu pedalam kagak nyanan ke bos dingin itu ngalih pipis apa mesti kok kayak doang. Anak sing kabang apa nih? Ada nih papa namanya ngalih mengapa tamu nang aja 1.000 rupiah, aduh, kadang-kadang kan ada nang beli gerang dulu gitu kan. Nah, ampura sementara dia ada wau rauh saking Jepang niki kan. Jepang. Jepang hijau. Jemur Ketapang. Oh. Kali-kali. Iyo, iyo, nak matakon nih. Ané takon no. Oh, man, man, kemudian nanti kapan tepuk man ya, Bang? Yang ada ngisep, makanya di Jepang gitu. Oh, di Jepang. Kemarin lu degoi sing alat alité rauh ke pondok lewat telepon nih. Sisa sing mulih. Anu kono ngalih itu kunan Jepang binukut. Oh. Nah. Paling gedé sing kayun gitu. Apin cenik bungkulané kéné asal bang umur 17 jeg mental gitu. Apané? Hah? Apa mental? Sing. Ah. Dan ngawak, aku meraos. Ada gitu. Di depan publik. Harus semangat. Biar berikan hujan yang bagus. Ya. Oh, dadi generasi muda, cara cai dadi demo. Hah? Mungkin sekat gong, bang, jernih dengan melah. Oh, gitu. Jalan titi pengancar. Ané luung. Pang nyak rahayu tempo. Pang nyak rahayu tempo sing gitu. Nah, gitu aja malu orang sing gitu. Saja. Yén kesukané utamané dong sing saja aja cang gitu sing gitu. Nah, dasar cara jani ada ané madan yadnya, tujuan raga mayadnya, kemudian apa dasarné mayadnya? Apa dasarné? Yén beli apa dasarné? Apa mau dasarné yadnya? Yén cara cang pipis jago dasar mayadnya. Dija kok panik orang pipis? Tawang artin pipisé? Sing ya. Pipis. Pipis. Pikayun. Pikayun. Paidungan. Paidungan. Sekaya. Sekaya. Apin liu beli ngelah pipis tanpa paidungan, cewek masih nirgawe kalau nangun yadnya. Dasarné ya néné madan ketulusan lascarya bakti kelawané ngasih. Kingin iraga bakti. Kini Ida Betara Sasuhunan sané malingga-malingga ring ayun. Asih kapining semeton braya wargi kanti sautama. Asih, asih. Hah? Punya kedekaning bakti. Hah? Kasenggut ini pararta. Dari pararta. Tuh, dasarné malu gitu. Ada orang di Mercapada. Ah, jani? Nah, jani kéngkén paitungan cai. Oh, lantas jani pang sing kelawaning beli. Wénten yang jaga itu, Ratu. Aduh, sajaan beli. Sing suud-suudan lantas. Duka, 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 pati, pati. Sing ngidang raga balas. Nak mula masanding ja beli. Tuh suka duka lara pati. Tuh mula bekel gamelan idup. Oh, sangkalangan nak idup iraga dini di Mercapada nyak ngaba mabekel ané madan kebus karma ané bakat gandong main ke Mercapada. Orang manusia. Oh. Apa mawinan madan manusia? Apa madan manusia? Sang Hyang Agama, sa king araning sesana, king araning agama. Oh, benar. Cai pang nyak nganutin sesananing agama, dini di Mercapada. Oh. Iraga wajib magama. Dasar iraga Mercapada, ada ulinis pang ané madan nyalanang swadarma, karma wesana, bakat apa sing gitu? Itu di Mercapada, kalah karena sang sekup kecilnya di Bali. Saja. Nah, apa dasar agama? Apa dasar agama? Apa wani dasar? Oh. Yang kalau agama nak agama. Siwaisme teologi. Oh, to agama dasar nih. Oh, dasar agama-agama. Kéngkén agama, ada agama Tirta. Oh. Tanggal agama Hindu, orang agama Tirta. Agama yang sama. Tangkalangan cara jani di raga sebet, di kala nangun yadnya, pang sing ané madan ketun Ida Betara Panca Tirta, da iraga sebet lan beli di panjekan suba ané madan Panumaya Galah, pang sing ulian cai kelawaning beli adu kaberebohan, jadi duduk di kanang jagat, jadi lan tangkilin dari dalam. Beli aja cang nasi kena kon ngorang apa? Benar. Ida Sang Pragoyan pamucuk pinaka di dalam kangkung sugera kangkung dalam, dalam kangkung. Durus, durus, Ratu. Titiang sampun sayaga minakadi parekan maka kalih. Nyanggra sapamijilan, sapamedalan. Kai Ratu kadi mangkin, yatukan titiang nambet kalintang nika té mawinan tan surut titiang nunas penepas siku-siku tuntunan ring linggih Palungguh Ratu sakéto. Sampun ayas mijil sira Singgih Ratu, kadi mangkin boya kadi titiang tuna pariyatna. Tuna ring sajeroning titiang sayaga nyanggra samijilan. Saja beli, sing ada ané madan nyaman. Aduh, ini kawicaksanan Ida, balik ati mangkin dana ring pada panjang maka sami sing itu. Sawah ketuhan. Pancasila satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Panca Srada satu. Panca Srada satu. Brahman. Terus, terus, balasan. Napi mawinan? Semakin liu kosongnya semakin kuat satu. Napi mawinan? Satu yang kosong, sing kuda. Dasar. Jangan kosong bensin. 100. Jangan nol bensin. 1000. Oh, jangan liu nolnya gede. Mawinan asal tepuk. Apa adanya? Nol. Nolnya ibarat satu. Inggih, Durus Ratu. Sayuwakti. Sayuwakti kadi kawéntenan jagaté kadi mangkin, ri kanjekan titiang purun prasangga bedhog tangkil kadi madadauhan utawi tangkil nika té mawinan kadi mangkin tunas ring palungguh Idané. Mawinan titiang purun sahasa tangkil sareng atur titiang riantuk kawéntenan panjak petak jago iriki ring Mayapada nemuang sakit, sanyo mati, sanyo sakit. Semangat sakit, petang mati, petang mati, semangat hidup. Ah. Wah, beli jauh. Iki apa mati? Jauh, sini dah, apa mati jadi jauh? Nika mawinan kadi mangkin wénten ring jagaté rum tan sapunika. Pas tane jero dalang. Nggih. Ane ngawin rum jagaté sing kadol. Hah? Sangkane patemon Ida Sang Hyang Kala Ludra. Oh, Kala Ludra ne. Kala Ludra. Ane madan Mamurti. Tapi pakulun Ida Sang Hyang Siwa. Oh, Mamurti itu. Sing dadi Kala Ludra ketemu sareng Sri Indra. Oh, Ritatkala Ida Déwi Uma, yoga dados Panca Durga. Ada né alasan anak mayoga maring Gusti Utama sekali. Sri Durga. Aduh, bebutane buta demen ditu lantas mutuang madan sakit. Pedang letak kanone. Stres, sakit tengkur sing idang nang awal nganti mati. Aduh, ane kenujan kering lucu. Nika sané mawinan punika. Durus. Oh, wénten ring genahé bedelon kadi mangkin. Dan sida antuk ngrehang tangga utawi wana sapunika. Wénten genah ring kaum. Kalau itu ya kau tahu. Sutri Durga, sekarang. Bin, bin, artiné lebih air sing kita beli. Mergana, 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 itu. Mau dia mergana, mergana, onyang kena di pemati. Raja Durga, sekarang. Ah, saja beli. Bisa kalau di tengah, kata saya. Sira, pasangan Dewi Durga. Woi, Durga. Nggih. Sing sahanané kawisésané manusa, sing sida bakal lesuang. Yogané, no? Iya, yogané, dados jalan. Sing katolélan kadi mangubakti, ené wasraya. Menawa seraya. Biasa, RT. Garuda wayangan Ida Sang Hyang Tri Semaya. Ayo, Ratu. Jani yén Ida tedun sing mungkin kena kodok gitu. Patut, Ratu. Mawinan patut wayangan Ida. Mawinan cara jani ado. Patut ni raga yang makejang magama. Yén boya kena kodok gitu Betara. Tepuk tu Betara Wisnu. Eh, Betara. Tepuk Ida Betara Wisnu. Eh, itu lantas. Mawinan Ida marupa wayang. Nah, makanya kan kasih. Jadi pasti tidak. Terus. Kodok kemarin sida jaga ketekan dagingnya. Itu Yusuf aku ora kena mati ke wanita. Sida dados pengabdi. Betul. Wangiang titiang ngiring menapa? Iya, itu makanya lah. Oh, tangkilan Mas tahu. Iya. Waduh, kepada Sang Hyang Trisna. Luah, luah, luah. Wapan makueh manusan paduka Batara, pangemasin pati pusi. Iya, teras sahananing manusia. Siapa? Oh, kasan amas titiang iwi. Paduka Batara. Pakliun. Wayang Wisnu tumedun, tumedun paduka Batara. Lén mula cahya gumi. Mula saja beli, parikalenang paragayan Ida Batara Wisnu sampun sida ané madan nyedang. Sayuwakti Ratu, rikalaning sapamitilan, sapamadalan, paragayan. Sayuwakti dayuh ikanang jagat kadi paramangkin pipik Déwa Ratu. Sampun ledang paduka Batara Ketut. Sané mangkin lugrayang titiang pacang ngelah minangka linggih Ida Hyang Batara. Pokliun! Wasang tapi manusan paduka Batara. Lamakan natan kakening sosok Batara. Wapulun paduka Batara Hyang Batara. Tumedun, tumedun paduka Batara. Oh, titiang nunas, majeng ring Ratu, ring titiang. Sayuwakti, sayuwakti, ya, sampun. Sané mampir rarisang malinggih. Ida sesuunan sampun medal. Nunas, majeng ring Ratu, ring titiang sami. nunas keluarga sané madué keluarga kalinggihan, tunas titiang mangda didampingi, kabantu sareng angga pecalang. Ira Hyang Canting Kuning. Dorong-dorongan ini.